Kebijakan Turki anti-LGBTQ? Larangan itu menjadi sorotan karena muncul di tengah kebijakan pemerintah Turki yang dalam beberapa tahun terakhir semakin membatasi ruang bagi komunitas LGBTQ+. Pemerintahan Presiden Recep Tayyip Erdogan melalui Partai Keadilan dan Pembangunan berulang kali mengeluarkan pernyataan keras terhadap kelompok tersebut. Sejak 2015, penyelenggaraan Parade Pride di Istanbul juga tidak lagi diizinkan dengan alasan menjaga keamanan dan ketertiban umum.